Colonial boots pressed down so long. Belgian hand on our neck called it civilized song. Kokolo soldiers tired of being dogs in the yard. Took up rifles, enough is hard. Leopoldville, 17th of July. We rose together, ready to die. But machine guns waited, betrayal in command. Cut us down like grass upon the sand. Hundreds fell crying, freedom on their breath. Kokolo's fire went deep beneath there. We saw the sun peek over the palm tree line. Who was the first democratically elected prime minister of Congo, and as you know, President Dwight D. Eisenhower of the U.S. government ordered his assassination, and they cut his body up into little teeny pieces like a cake, bro, and dissolved him in acid. The only thing that remained was a tooth that his family just got back after more than 50 years. What? Yes, sir. What were you doing? This was, he was assassinated January 17th, 1961. Tears run deep in the Congo floor. Fought for the flag, fought for the name. Independence ball in a river of pain. Crown of thorns instead of crown of gold. Sadder than any story told. Oh, Lumumba, oh, Kokolo. Dreams still Combattant de l'indépendance, aujourd'hui victorieux. Je vous salue au nom du gouvernement congolais. À vous tous, mes amis, qui avez lutté sans relâche à nos côtés, je vous demande de faire de ce 30 juillet 1960 une date illustre que vous garderez ineffaçablement gravée dans vos cœurs. Une date dont vous enseignerez avec fierté la signification à vos enfants, pour que ceux-ci, à leur tour, fassent connaître à leurs fils et à leurs petits-fils l'histoire glorieuse de notre lutte pour la liberté. La République du Congo a été proclamée et notre cher pays est maintenant entre les mains de ses propres enfants. Ensemble, mes frères, mes sœurs, nous allons commencer une nouvelle lutte, une lutte sublime qui va mener notre pays à la paix, à la prospérité et à la grandeur. Nous allons établir ensemble la justice sociale et assurer que chacun reçoive la juste rémunération de son travail. Nous avons connu les ironies, les insultes, les coups que nous devions subir matin, midi et soir, parce que nous étions des nègres. Et oubliera qu'à un noir, on disait tu, non certes comme à un ami, mais parce que les voix honorables étaient réservées au seul peuple. Nous avons connu que nos textes spoliés, au nom des textes prétendument légaux, qui ne faisaient que reconnaître les droits du plus fort. Nous avons connu que la loi n'était jamais la même, selon qu'il s'agissait d'un blanc ou d'un noir, accommodante pour les uns, criée inhumaine pour les autres. Nous avons connu les souffrances atroces des relégués pour opinion politique ou croyances religieuses, exilés dans leur propre patrie. Leur sort était vraiment pire que la mort elle-même. Nous avons connu qu'il y avait dans les villes des maisons magnifiques pour les blancs et des paillotes roulantes pour les noirs. Que les noirs n'étaient admis dans les cinémas, ni dans les restaurants, ni dans les magasins européens. Que les noirs voyageaient à même la coque de péniche au pied du plan dans sa cabine de luxe. Qui
multipliera enfin les fusillades qui périt tant de nos frères. Les cachons furent brutalement jetés. Ceux qui ne voulaient plus se soumettre au régime d'injustice, d'oppression et d'exploitation. Cette indépendance du Congo, si elle est proclamée aujourd'hui dans l'entente avec le régime, pays ami avec qui nous traitons d'égal à égal, et les Congolais, du de ce nom, ne pourra jamais oublier cependant que c'est par la lutte qu'il a été conquis. Tous les jours, une lutte ardente et idéaliste, une lutte dans laquelle nous n'avons mélangé ni nos forces, ni nos privations, ni nos souffrances, ni notre sang. Within our soul, fade to silence.